अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताला का Bismillahirrahmanirrahim. Mehdi Aleyhisselam'ın cemaatine katılmak ve biat etmek kendisine bizim için büyük bir rahmet ve bereket vesilesidir. Bu durum biat ettikten sonra imanımızın artmasının vesilesi olması gerekirken eğer biz bu konuda ilerleme kaydetmez isek bu yeterince verimli bir çaba olmaz. Bu sebeple kendimizi küçük görmeden, aşağılık duygusuna kapılmadan ve hiçbir korkaklık göstermeden bizler İslam'ın mesajını açıkça ifade etmeliyiz. Kimi zaman gençler arasında bu fikir olsa da kızlar ve erkekler bakımından kendilerine isnat edilen bu kargaşa ve kaos aslında Müslümanların hatası sonucudur. Bu bakımdan İslam açısından pek fazla İslam hakkında konuşmuyoruz. Her ne kadar bu konuda erkekler ve kızlar, gençler daha aktif olsalar da keza dağıtılan broşürlerin raporunda da onların aktif olarak burada yer aldıkları görünüyor. Ancak küçük bir grup da olsa aşağılık kompleksinden, kendini küçük görmekten sıkıntısı olan bir grup da var. Bizler kendimizi Müslüman olarak görmeliyiz ve kendimizi açmalıyız ama biz kendimizi açıkça ortaya koymamaktayız. Yapmamız gereken budur. Halbuki diğer Müslümanların yaptıklarından kendimizi daha cesaretli bulup ve gerçek İslam'ın gerçek yüzünü, gerçek ve doğruyu anlatmak için çaba göstermeliyiz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiştir ki öyle bir zaman gelecek ki Müslümanlar ve gayrimüslimler arasında bir kargaşa olacaktır. Ve bu kargaşanın sebebi de sözde alimler, ulemalar olacaktır. Dünyevi ihtiraslar onları ele geçirecektir. Tam o zaman vaat edilen Mesih ve İmam Mehdi ortaya çıkacaktır ve İslam'ın gerçek güzel yüzü onun vasıtasıyla anlatılacaktır tüm dünyaya.
O, İslam'ın gerçek mesajını tüm dünyaya yayacaktır. Bizler o Ahmedileriz, o vaat edilen Mesih'in takipçileriyiz. Gerçek İslami öğretiyi, onun bize gösterdiği ve öğrettiği mükemmel yöntemle anlatacak olanlarız. Biz bunun takipçileriyiz. Bu nedenle hiçbir şekilde aşağılık duygusuna kapılmaya gerek yoktur. Aynı şekilde bazı kimseler dünyevi etkiler içerisinde ve çevrelerinin etkisi içerisinde özellikle Batı dünyasına gelmiş olmakla söz verdikleri gibi dini dünyanın üzerinde tutmak yerine gerçekte onlar tam tersine hareket etmektedirler. Bu buradaki insanlarla karışmış olmaktan dolayı dadır. Güzel ahlaki bereketler anlamında Ahmediler muhakkak diğerlerinden daha iyi ama ibadet anlamında ve Allah Teala'nın haklarını yerine getirmek anlamında standart o seviyede değildir. Ahmedilerden beklenen seviyede değildir. Onların sosyal, toplumsal ilişkilerinde de standartlarında eksiklikler vardır. Onlar ofis çalışanlarına nazik bir şekilde davranmazlar. Burada bir eksiklik söz konusudur. Bu konuda değişik noktalardan bana raporlar gelmektedir. Onların kalplerinde taşıdıkları duygularıyla ilgili gelişmeye ihtiyaç olduğu kesindir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam gelişiyle kuracağı cemaatle bir ıslahat gerçekleştirecektir. Bu herhangi bir dünyevi ıslahat değil, her alandaki ıslahat burada söz konusudur. Bu cemaatten beklenen işte budur. Bu bakımdan her birimiz kendimizi tartıp ölçüp biçmemiz lazım ve böylece bu amaca ulaşmak için yeterince çaba gösteriyor muyuz? Buna bakmalıyız. Almanya'da birçok camiler yapılmaktadır ve cemaat elhamdülillah büyümektedir. Ancak bu durum diğer insanların bize karşı eleştirel bakışlarını da artıracaktır ve sayılar arttıkça bu böyle olacak. Ve sonuçta bizi dünyaya tanıtacaklar ve o sunumda olduğu zaman da bizi herkes görmüş olacak. Aslında bu da artan bir durum göstermektedir. Bu bizden talep etmektedir. Her birimizin talimatlara uyma seviyemizi artırmamızı bizden beklemektedir. Ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın elinden biat etmiş olmanın gereklerini yerine getirmemizi bizden isteyecektir. Bunu hep söylüyorum ve burada da bir kez daha hatırlatıyorum. Avrupa'ya gelen Ahmediler buraya yerleşmek için başvuruyorlar ve %99'una bu izinlerin verilmesinin sebebi kendileri değildir. Onların kendi güzel özellikleri değil, onların Ahmedi oluşlarıdır. İşte bundan dolayı buraya gelen her bir Ahmedi'nin çok mükemmel birer tebliğ insanı olması gerekir. Allah Teala'ya şükürler olsun ki burada yaşayan Ahmedilerin büyük bir kısmı çok iyi Ahmedilerdir ve iyi münasebetler kurmuşlardır ve Ahmediyetin insanlar üzerinde güzel etkilerini bırakmışlardır. Ve bunu birçok vesileyle ben de müşahede ettim. Bazı camilerin açılışı ya da temel atması ile ilgili toplantılarda da bunu gördüm. Oraya katılımda bulunan insanların durumu, onların özellikle Ahmediye cemaatiyle ilgili ortaya koydukları ve duyguları çok olumludur. Ve yönetim ve yerel siyasetçiler de çok açık fikirlilikle bizim durumumuzu destekler, güzel ifadeler kullanmışlardır. Allah'a şükürler olsun ki
Buradaki yerel Ahmediler, onlar yerel insanlar üzerinde çok iyi intibalar bırakmışlardır. Ancak bir kez daha söylemek istiyorum ki İslam'ın gerçek öğretileri de bu insanlara ilettiklerimiz arasında olması gerekendir. Ama o orada değildir maalesef. Ben bazı durumlarda İslami öğretilerle ilgili olarak bazılarıyla konuştum ve bu konuda birçok insan bana dedi ki bu İslam'ın gerçek öğretilerini daha önce hiç duymadık. Bu konuda hiçbir bilgimiz yoktu daha önce. Ve onlar açıkça bu konuyu bana ilettiler. Gerçek İslami öğretilerin sizin tarafınızdan anlatıldığı şekliyle biz daha önce hiç duymamıştık. Bizim aklımızda İslamiyet'in gerçek görüntüsü aynı medyanın bize anlattığı gibidir. Biz buraya geldik ama buraya gelirken akıllarımızda bazı ön yargılar vardı. Bir kişiyi şahsen tanıyor olmak ayrı bir meseledir. Ve cemaat olarak onları davet etmek ve onların böyle bir organizasyonu davet etmek tamamen farklı bir durumdur. Ve arkadaşım bu konuda haklı olabilir ama bu cemaat acaba nasıl bir cemaattir? İyi midir, kötü müdür? İşte bu sebepten dolayı akıllarda birçok ön yargılar, birçok rezervasyonlar bulunuyordu. Bu tip ön yargılar ziyaret ettiğim tüm Batı ülkelerinde, gayrimüslim ülkelerde gördüğüm bir şeydir. Bu Müslüman organizasyonuna gidiyoruz ama orada acaba ne olacaktır diye akıllarına gelir. Belki orada terörizmle karşılaşacaklardı. Halbuki sizin toplantılarınıza katılmakla birlikte biz şunun farkına vardık ki bizim düşüncelerimiz yanlıştı ve size ve söylediklerinize bunları dinledikten sonra bizler İslam'ın aslında son derece barışçıl bir din olduğunu anladık. Onun aynı zamanda yaşayan bir din olduğunu da gördük. Keza onun diğerlerine sevgi yayan bir din olduğunu da müşahede ettik. Buna karşılık diğer insanların yaptıklarının İslam'a isnat edilmesi mümkün değildir. Burada değişik organizasyonlarda ve dünyanın değişik yerlerinde ben bizzat böyle insanlarla karşılaşma fırsatı buldum. Onlar dediler ki sizi dinlemekle birlikte sizin görüşlerinizi duymakla birlikte bizim aklımızdaki şüpheler ortadan kalkmakla kalmadı. Ön yargılarımız da ortadan kalktı. Ve onlar dediler ki eğer biz dinimizi değiştirme eğilimini taşıyor olsaydık bunun sonucunda İslam'a Cemaat Ahmediye, Müslüman Ahmediye cemaatine katılırdık dediler. İslam'ın öğretilerini dinlemek ve bizim hakkımızda duymak, bizi dinlemek, onların fikirlerini görüşlerini nasıl değiştirdi? Bazı örnekler vermek istiyorum. Açılışını ilk yaptığımız camide bu açılışa katılan bir misafir gelmişti. İsmi Simon Close'du. O dedi ki, bugün benim kafamda var olan İslam konsepti tamamen değişti ve cihatın gerçek anlamını bugün ilk defa öğrendim ve artık cihatın gerçek anlamını bildikten sonra cihat kelimesini duyduğum zaman artık korkmamam gerektiğini biliyorum. Buraya gelmeden önce benim görüşüm bir parça korkuyordum ve burada bir terörist saldırının olabileceğini düşünüyordum. İlk önce gelmemeyi aklımdan geçirdim.
Sonra ise bir arkadaşım bu cemaat hakkında internet üzerinden bazı bilgilere sahip olmuştu ve bana barışçıl bir cemaat olduğu konusunda bilgi verdi. Ben de bunun üzerine buraya gelmem gerektiğini konuştuk. Ama şimdi gerçekten müteşekkirim ki bugün buraya gelebildim ve buraya gelip bu organizasyona katıldıktan sonra sizin can alan insanlar olmadığınızı, sizin insanlara can veren nazik ve insancıl insanlar olduğunuzu gördüm. Sizler başkalarına hayat veren insanlarsınız. Yine bu organizasyonlara katılan bir doktor dedi ki, ben bugün öyle bir İslam gördüm ki, o nefretle değil, sevgiyle yayılmaktadır. İkinci caminin açılışı sırasında ise bir bayan dedi ki, bugün burada duyduğum şeyleri daha önce başka hiçbir Müslüman liderden duymamıştım. Görülüyor ki İslam barışçıl bir dindir. Keza insanların bereket elde ettikleri bir dindir. Şunu da öğrendim, İslam komşuların haklarını savunan ve koruyan bir dindir. Organizasyonlardan bir tanesinde de bir Suriyeli Müslüman vardı. O dedi ki, bugün benim için son derece duygusal bir gündür. Buraya gelmeden önce bana dediler ki, Ahmedi Müslümanlar gerçek Müslümanlar değildir ve onların Kur'anları farklıdır. Ama ben bugün geldim ve öğrendim ki bütün bunlar yanlıştır. Ahmediler aynı Kur'an-ı Kerim'i okumaktadırlar ve aynı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman etmektedirler. Zamanın halifesiyle de tanıştıktan sonra artık bir Müslüman Ahmedi olma ihtimalim vardır da dedi. Benzer olaylar burada da buranın temel atma töreninde de gerçekleşti. Buraya gelmiş olan insanlar vardı. Marburg Üniversitesi'nin rektör yardımcısı dedi ki, ben şu an ihya olmuş hissediyorum. Bu Ahmediye cemaatinin halifesinin konuşmasını dinledikten sonra başıma geldi. Özellikle burada ben konuşmam esnasında iki cennet konseptini anlattığımda İslami anlayışta hem burada hem de ahirette cennet vardır dediğimde o bu dünyada ve ahirette cennet olduğunu dinledikten sonra bundan çok önemli bir şekilde etkilendiğini söyledi. Keza bu cenneti elde edebilmek için bu hayatta neler yapılması gerektiğini dinledikten sonra ahiretin cennetini de unutmamamız için bir vesile olduğu için bundan çok etkilendi. O dedi ki, bugün ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o şerefli siretinden haberdar oldum ve İslam'ın insanların haklarını yerine getirmek, insan haklarını yerine getirmek konusunda nasıl davrandığını öğrenmiş bulundum. Eğer insanlar bunu tam olarak kavrayabilseler, o zaman gerçek sevgi ve şefkati dünyada yanmak çok kolay olurdu dedi. Ve bundan dolayı çok duygulandı ve ağlamaya başladı. Daha fazla konuşamıyorum artık dedi. O bir Hristiyan hanımefendiydi ve bir Müslüman organizasyona gelmişti. Ve o ilk defa İslami öğretilerle karşı karşıya kaldı. O böyle bir arayış içindeydi ve bir rektör yardımcısıydı ve öyle duygulandı ki kendisini kontrol etmekte, duygularını kontrol etmekte zorluk yaşadı. Onun bu durumu, bu konuları anlatmakta aşağılık duygusu yaşamamamız gerektiğini bir kez daha göstermektedir. Başka bir hanım ise şöyle söyledi,
Bugün halifeniz benim aklımda bulunan tüm sorulara cevap verdi, aklımda ve kalbimde bulunanlara. Öyle güzel şeyler duydum ki burada. Ben bunları duyduktan sonra geri döneceğim. Ancak muhtemeldir ki bundan sonra bir gün birisi kalkıp da İslam'ı savunma adına kalkıp bir saldırı düzenleyecek olursa dünya bu barışçıl mesajları unutacaktır. Ben buna karşı duracağım. İşte bunlar insanların kalplerindeki duygulardır. Benzer şekilde birçok daha başka yorum bize ulaştı. Bunlar farklı farklı insanlardan geldi. Buradaki hanımefendinin söylediği gibi insanlar bu barışçıl mesajları unutmamalıdırlar. Aslında bu hep böyle olmaktadır. Öte taraftan medyanın gerçekten İslam'ın güzel yüzünün görünmesini engelleyen çabası devam edecektir. Bizim o yüzden görevimiz şudur ki biz bu sevgi mesajını, barış ve uyum mesajını yaymaya devam etmeliyiz ve bunu diğer insanlara yaymalıyız. Biz bunun için sürekli çaba göstermeliyiz. İslam adına her türlü olumsuz şeyin bu sözde Müslümanların ne yaparlarsa yapsınlar, bizim işimiz ise bizim insanlara İslam'ın doğru mesajını iletmemizdir. Bu organizasyonlara gelen insanlar bir şekilde cemaatin üyeleriyle ilişkiler içindedirler. Bu ilişkileri devam ettirin. Peki tüm bunlar olurken nedir, fark nedir? Bunun anlamı nedir? Biz aynı Kur'an-ı Kerim'i okurken, aynı şekilde namaz kılarken, aynı şekilde aynı dine mensupken, aynı şeriata Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman etmişken, tüm bu farkın aslında tüm sebebi biz vaat edilen Mesih aleyhisselama iman ettik. Hz. Mesih Maud aleyhisselam İslam'ın gerçek öğretilerini bulmuş ve bizim önümüze sunmuştur. Bu Kur'an'ın gerçek öğretisidir. Bunu yaymak ise her bir Ahmedi'nin sorumluluğudur. Bir yandan kendimizde dini değişimler gerçekleştirirken, diğer taraftan da aynı zamanda vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın da kitaplarını yaymamız ve yaymaya çalışmamız gerekmektedir. Bizim sorumluluğumuzdur, görevimizdir bu. Marburg'da temel atma töreni esnasında misafirlerin arasında birçok öğretim görevlisi, öğrenim görevlisi bulunmaktaydı. Profesörler bulunmaktaydı. Rektör yardımcıları vardı. Onların arasında 2 tane de Mısırlı profesör bulunmaktaydı. Onlar Mısır'dan gelmiş olup İslam üzerine eğitim vermekteydiler. Ayrıca Arapça öğretmektedirler. Sorum üzerine bir tanesi İslami felsefe öğretmeni olduğunu söyledi. Ben de kendisine dedim ki İslami Öğretilerin Felsefesi adlı kitabı vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın okudunuz mu? Lütfen bu kitabı okuyun. Çünkü bu kitap olmadan İslami öğretilerin felsefesinin derinliğini anlamak mümkün olamayacaktır. Çok şaşırdım çünkü onu buraya getiren Terbiyat Ülke Sekreteriydi ve belki de kendisi bu hocalardan ders almaktaydı ama onlara bu kitaptan hiç bahsetmemişti. İkisini de çok iyi tanıdığı halde buna rağmen bu konuların onların ilgi alanında olduğunu bildiği halde onlara hiçbir şekilde bu kitabı vermemişti. Ben
derhal bu kitabı temin edip kendilerine verin diye rica ettim ve dün de bana telefon edip dediler ki evet elimize kitaplar geçti. Onlara Arapçasını vermek gerekir ki çünkü Arapça onların dili olduğu için bunu daha iyi anlayacaklardır. Ve Araplardan birçoğu bana daha önce yazdılar ki bu kitap vasıtasıyla İslam'ı gerçekten çok iyi anladılar. Hristiyanlar arasında bile bana bu konuda yazanlar vardır ve bu kitap Hazreti Mustafa Sabit Bey o çok önemli bir alimdi ve o çok derin İslami bilgiye sahipti. O da aynı şeyi söylerdi. Ahmediyete geçmesinde bu kitap en önemli rolü oynamıştı. Ne zaman entelektüellerle bir araya gelecek olursanız onlara bu kitabı verin. Ve özellikle öğrenciler, üniversite öğrencileri, erkekler, kızlar şunu bilsinler ki daha yaşlı ve dindar kimseler böyle bir kitabı okumakla onların dahi bilgileri çok artacaktır. Bu kitabın entelektüel seviyesiyle mukayese edilebilecek hiçbir şey yoktur. Bu kitabın sunduklarıyla aslında yanlış nosyonlardan kurtulmak ve okunan daha önceden bilinen şeyleri düzeltmek mümkündür. Unutmayın ki gerçek ve doğru İslami öğretiler ancak Mesih Maud Aleyhisselam'ın kitaplarında yer almaktadır. Unutmayın ki onun hakkında verilen hüküm şudur. O kararlar onun tarafından verilmiş kararlar doğrudur. Ayrıca halifeler tarafından ele alınmış tefsirleri de okuyun ve bu şekilde bilgilerinizi artırın. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam o bu dönemin hakemidir, karar vericisidir ve bu hepimiz tarafından hatırlanması gereken durumdur. Onun söylediği her şey doğrudur. İslam'ın doğru öğretileri için bu böyledir. Eski yazarların ve alimlerin kitaplarını okumakla alim olunur derler ama vaat edilen Mesih Aleyhisselam kitaplarını okumadan alim olmak mümkün değildir. Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ı bu dünyayı ıslah etmek için yolladığında o bizzat kendisine ilim bahşetmiştir. Bir yerde Hz. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. İnanan, iman eden bir kimse imanının seviyesini tam ikna, tam imana getirene kadar gayret içinde olmalıdır ve hayaller içinde kaybolmamalıdır. Allah Teala şöyle der. İnnel zenna yahukni minel hakkı şey'a. Şüphe ve hayal hak ile karşılaştırıldığında hiçbir faydası yoktur. Tam ikna, tam inanç o ancak insanı başarılı kılabilir. Onun olmadığı bir durumda başarılı olmak mümkün değildir. Eğer bir kimse daima bir hususta olumsuz fikirler barındırırsa, yani bir örnek olarak şüphe varsa su içemez çünkü su belki zehirlidir ya da bir şey pazardan alıp yiyemez çünkü belki onda da zehir vardır. Nasıl peki yaşayabilir ki bu durumda? Bu çok direkt bir örnektir. Bir konuda da insan eğer ancak kesinse, şüphesi yoksa faydalanabilir. Sizler benim elimden biat ettikten sonra ve bana iman edip benim vaat edilen Mesih olduğuma, hakem olduğuma inandıktan sonra bunun üzerine siz hala şüphe taşıyorsanız o zaman imanınız hakkında
tereddüt edin. Şüphe üzerine kurulmuş iman hiçbir iyilik yaratamaz ve bir sonuç doğuramaz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam kesin hüküm verendir ve onun kararından sonra biz sadece teslim olmalıyız ve sessiz olmalıyız. Siz onun söylediklerine değer vermelisiniz ki bu şekilde siz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin söylediklerini, belirttiklerini şereflendirirsiniz. Çünkü onun şahitliği sadece yeterlidir. Ve o demiştir ki o sizin imamınız olacaktır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam imamınız olacaktır ve o bu konularda kesin karar verecektir demiştir. Ancak siz bundan sonra tam tatmin bulabileceksiniz ve sizin iman edip aynı zamanda şüphe barındırmanız mümkün değildir. Eğer siz doğru bulmuyorsanız o zaman çıkıp başka bir doğru insanı bulmaya çalışın. Ama başka doğru bir insan bulamayacaksınız bu zamanda. Siz asla başka doğru bir insan bulmaya başaramayacaksınız. Ve bana itiraz edenler ve inkar edenler aslında beni tanımamış olanlardır. Bana gerçekten inananlar benim biatım altına girenlerdir. Ama buna rağmen hala bazı şüpheler taşıyorlarsa bu onların kör bir insan olduklarını gösterir. Gerçeği gördükten sonra kör olmuşlardır ve bu çok önemli bir noktadır. Eğer iman ettikten sonra hala şüphe varsa o bir günahkar haline alır. Doğrusu şudur ki bazen bir kimse doğru bir insanla, gerçek bir insanla birliktedir ama onun ne kadar önemli, büyük bir insan olduğunu anlamaz. Bu yüzden o İsa Aleyhisselam'ın örneğini vermiştir. Hazreti İsa demiştir ki onlar kendi oturdukları yerden başka bir yerde aşağılanmayacaklardır. Düşünün ki nasıl bir eziyete, zulme maruz kalmıştır. Yani kendi takipçilerinin zulmüne maruz kalmıştır. Bu peygamberlerin hayatlarında görülmeye alışık olduğumuz bir adettir. Nasıl olsun ki biz bundan muaf tutulalım? Kimi insanlar eleştirerek şöyle söylerler. Ahmediyeti ve Mehdi Aleyhisselam'ın iddialarını eleştirenler derler ki onun cemaatinin alimleri dahi onu inkar etmişlerdir ve Ahmedilerin Müslüman olmadığını, kafir olduğunu iddia etmişlerdir. Onların arasında Araplar da başka memleketlerden insanlar da vardır. Bu itiraz dahi onlar için yeterlidir ve her zaman bir peygamber geldiğinde onun kendi insanları onu reddetmişlerdir. Bize muhalif olanlardan ne duyarsak duyalım, buna kulak asmayalım. Çünkü şimdi bahsettiğim adetten dolayıdır bu. Ancak muhalefet böyle diye dursun. Resulullah ya da vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a muhalefet, onun doğruluğunun gerçek işaretidir. Hadiste şöyle buyurmaktadır. Ma yatihi resulun kanu illa kanu bil yestahziun. Hiçbir peygamber yoktur ki onun gelişiyle birlikte insanlar onunla dalga geçmesinler, alay etmesinler, gülmesinler ona ve onu inkar etmesinler. O bunun çok üzücü olduğunu söyler. Muhaliflere işaret ederek o der ki eğer onlar bana takva ile gelselerdi, onlar iyi niyetli olsalardı ben onlara Allah tarafından bana bahşedileni gösterebilirdim. Ve Allah Teala onlara rahmet edip bereketle onları inanmalarını sağlardı. Ama onlar büyük bir şiddetle ve nefretle geldiler. Ben onlara nasıl konuşabilirdim, nasıl ikna edebilirdim? Ve bizim şu anda görevimiz Ahmediye cemaatine katılanlar olarak Allah Teala ile olan ilişkimizi devam ettirmek ve dünyada kaybolmamaktır ve geçici şeylerle vakit geçirmemektir ve gelecek zamana, gelecek hayata hazırlanmaktır ve takva ile hareket etmektir. Eğer niyet kötü olursa ve kötü niyet varsa o zaman hiçbir şey olmaz. Bu kişi hiçbir şey başaramaz.
İbni Arabi tarafından yazılmış Hicuzul Kirame adlı bir kitap vardır. Orada der ki Muhammedi Mesih geldiği zaman kendisinin yanlış kişi olduğu iddia edilecektir. Onun yalancı olduğu iddia edilecektir ve bu bugün gerçekten hepimizin başına gelen budur. Bu tip suçlamalar hepimize yapılmaktadır. Bu yüzden insanın kendi tefsirlerinden vazgeçmesi lazım. Kendi yorumlarından vazgeçmesi lazım. Bunları bir kenara bırakması lazım. Bunun yerine onun daha çok endişelenmesi bu iddianın doğru olup olmadığı değil, aslında Allah Teala için endişelenmeli, ona dua edip onun duasını ve onun duasıyla meşgul olmalı ve bereketini almaya çalışmalı. Ona inanan insanlar, Allah'a inanan insanlar, onlar sabırla beklerdir ve onlar bir an için beklerler ve Allah Teala o zaman bu gerçeği ortaya koyar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında ashabı hiç soru sormazdı. Onlar açıklananları takip ederlerdi ve onun dışında sadece itaat ederlerdi. Onlar asla direkt olarak soru sormaya cesaret edemezlerdi. O diyor ki bu çok güvenli bir metottur. Yani bir kimse sadece söylenenleri, etiketleri takip etsin. Her zaman helaka uğrama korkusu bulunacaktır. Ama kötü düşünceler ve gereksiz sorulardan kaçınılmalıdır. Ama her şeyin başında bizler asla ve asla aşağılık duygusu taşımamalıyız. Bazı konular hakkında eski alimlerin kendi görüşleri vardır ama bunların hiçbir önemi yoktur. Mehdi Aleyhisselam'ın görüşleri bu hakem olan kişinin görüşleri karşısında. Onlar kendi anlayışlarında İslam için çok çalıştılar. Ümmet de onları kendi içlerinde korudular. Ama şimdi Hatemül Hulafa ve Hatemül Evliya ve son dönemin müceddidi ve son karar verici hakem geldiyse onun kararı yanında diğerlerinin görüşlerinin ne önemi var? Onun İslam'la ilgili söyledikleri doğrudur ve diğerleri yanlıştır. Ve biat yaptıktan sonra biz hepimiz bunu hatırlamalıyız. Bu gerçek İslam'dır. Bu dünyanın insanları onu beğeniyorlar. Söylediğim gibi ondan hoşlanıyorlar. Çünkü biz onlara Mehdi Aleyhisselam tarafından bize öğretilen İslam'ı anlatıyoruz. Bunlardan kimi örnekleri ben söz konusu ettim. Daha fazlasından da bahsedeceğim. Ayrıca söylediğim gibi ikinci husus da akılda bulundurulmalıdır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın arkasında bıraktığı kitapları okumak ve ondan bilgi almak bize İslam hakkındaki, doğru İslam hakkındaki her şeyi öğretmektedir. Onları siz bizzat okuyun ve diğer insanlara da bunu iletin. Ve diğer insanlara bu literatürü vermek, kitapları vermek çok önemlidir. Günlük meseleler bakımından da bu kitaplardan referanslar verilmesi çok faydalıdır, önemlidir. Bütün Ahmediler, her bir Ahmedi, onlar bu kitaplardan maksimum fayda sağlamaya çalışmalı ve bunları diğer insanlara da iletmelidirler. Onlar diğer insanlar ne der diye düşünmemelidirler. Gayrimüslimler ya da dünyayı seven insanlar, onların bu konuda ne görüşü olduğu hiç önemli değil. Allah tarafından memur edilen peygamberler, onun tarafından gönderilenler ancak belli bir zamanda dünyanın en dünyevi ihtiyacın en yüksek olduğunda ve din hakkında kaos olduğunda gönderilmişlerdir. Ve büyük bir insan kitlesi dini unutmuştur. Allah tarafından gönderilenin görevi işte budur. Bizler vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a inanmış olmakla
Bu dünyanın ıslahı görevini üzerimize almış olduk. Muhalefet daima orada olacak. Bunlar dünya aşı insanlardır çünkü dünya hayatını düşünmektedirler. Ve dünyevi eğlenceleri için kurallar ve yasalar yapmaktadırlar. Ve bu kanunlar Allah Teala'nın kanunlarına ters düşerse, kanunların sınırları içinde kalmak koşuluyla insanlara doğru yolu göstermeliyiz. Bu yolda hiçbir şekilde kendimizi küçük görmek ya da aşağılık duygusu duymak ya da korkuya yer yoktur. Bunu hikmetle yapmamız gerekir. Korkumuz da olmamalıdır ve imanın yanlış olarak adlettiği ne varsa biz onu açık olarak söylemeliyiz. Her Ahmedi'nin sorumluluğudur bu. Hazret Mesih Maud Aleyhisselam eshabını durdurduğu zaman daha fazla soru sormamaları konusunda çok fazla soru sormamaları için bu konunun sebebi aslında bu gerçek itaati göstermediği içindi. Diğer insanlar ara sıra geliyorlardı ve onlar soru soruyorlardı ve onlara cevap veriliyordu. Bu cemaatteki insanları da tatmin ediyordu. Peygamberin onun insanları anlayabilme becerisi öyle bir seviyedeydi ki yeni gelenler, ben vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın sıradan bir hizmetkarıyım ve o der ki insanlar bana baktıkları zaman ben onları anlıyorum ve bir peygamberin anlayışı çok daha fazladır ve bu bakımdan tam detaylı derinlemesine cevap verir ve cevap oradadır ama cevap buradadır fakat onlar itaat seviyelerini arttırmalıdırlar diyor. Bu konuda 1. Halife Hazretleri tam itaat edenlerden biriydi ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam bundan bahsetmiştir. O vaat edilen Mesih Aleyhisselam'la birlikte otururdu. O orada sakince oturur, boynunu büker ve hiç konuşmaz ve sessizce otururdu ve hiçbir soru da sormazdı ama o bütün cevaplardan faydalanırdı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın verdiği cevaplardan faydalanırdı ve bundan çok fayda bulurdu. Bunu hepiniz hatırlayın. Daha önce de belirttim. Bu şu değildir. İslam dininde herhangi bir meseleye, herhangi bir soruya cevap verilmemiş bir durum yoktur. Her zaman bir cevap vardır ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam her meselenin cevabını vermiştir. Bütün meselelerin. O yüzden kendisi bunu söylemiştir. Siz bu yüzden yine söylüyorum bu kitapları okumalısınız. Bunlar gerçek İslam hakkındadır ve bunu meydana getirmek için bizim bu kitapları incelememize çok ihtiyaç vardır. Fıkhi Mesail, fıkıh konuları hakkında bir kitaptır. Günlük hayatla ilgilidir ve bunlar vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın literatürü içerisindedir ve halifeler de buna daha fazla açıklık getiren açıklamalar yapmışlardır. Bunları incelemelisiniz. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam bunu tekrar kendi takipçilerine nasihat etmiştir. Ne yapmalıdırlar? Onların tabiatı ne olmalıdır? Ben bununla ilgili bir örnek vermek istiyorum. Böylece her birimiz onun biat şartlarını yerine getirenler olalım. Çok önemli bir tavsiyesi vardır ki huzur şöyle demiştir. Zaman oldukça kötü bir dönemdir ve birçok şirk ya da herhangi icatlar ortaya çıkmaktadır ve insanlar sözler vermektedir. Dünyaya karşı dini üstün tutacağım diye. Bu hatırlamamız gereken bir şey. Bu sözü Allah'a veriyoruz ve hep aklımızda tutmadayız. Eğer bunu yerine getiremezsek biat şartını yerine getirmemiş oluruz ve bunu takip etmeliyiz ve bu şekilde Allah Teala'nın din yolunda size rahmet edeceğini bilmelisiniz.
ve bu son derece tehlikeli bir dönemdir ve Allah'a giden yollar zorluklar içindedir. Bu yüzden Allah Teala'nın rahmetini elde etmek ve ailelerimiz ve nesillerimize de bunun isnat etmesi için Allah Teala'ya daha çok yönelmeliyiz ve ekmek yiyen adama bakın, o doymak için belli bir miktar yemelidir. Keza aynı şekilde bir damla su düşünün ki o susuzluğunu gidermek için bir damla yetmeyecek. Bundan dolayı o ölebilir de. O yüzden yaşamı devam ettirmek için belli bir miktar yemek, belli bir miktarda su içmek gereklidir. Bu belli bir miktar hayatta kalmak için şarttır. Allah Teala'da olan dini ilişkimizde de bir kimse belli bir miktar bunu eğer barındırmıyorsa kendisinde, o zaman kurtuluşu bulması mümkün değildir. Eğer bu seviyede bunu gerçekleştiremiyorsa su ve ekmek gibi, o zaman onun hayatta kalması mümkün değil. Din hakkında kendisine reçete edilen her şey aynı şekilde uygulanması gerekir ve bunlardan bazılarını yapmazsak ve bunun birini şeytana, birini Allah'a dersek, o zaman Allah Teala'ya ortak koşmuş oluruz. Bu amaçladır ve hepsi Allah Teala'nın hakkıdır. O yüzden bu ölüm gibidir. Aslında yaşam ölümün içerisindedir. Eğer şeytani kısmını çıkarırsanız, onun bereketli kısmı, evi, bulunduğu her şey Allah Teala'nın rahmetinin kapsamındadır. O rahmeti eğer biz muhafaza etmek istiyorsak, sözümüzde söylediğimiz şekilde pratik olarak bunu gerçekleştirmeliyiz. Allah Teala'yı başka türlü memnun edemeyiz ve biz de memnun olamayız. Aklı selim bir insan olarak hem ona yapabilir misiniz? Bu müşrikliktir. Bu müşriklik demektir. O yüzden bir kimse birini diğerine tercih etmemelidir ve Allah Teala'ya karşı her zaman dürüst olmalıdır ve ona hiçbir zaman ortak koşmamalıdır. Bu çok kötü bir şeydir. İnsanların haklarını yerine getirmemek de keza aynı şekildedir. Bu her iki türlü düzensizlik, kargaşa olmamalıdır ve yaptığımız vaadimizi yerine getirmeliyiz. Kur'an-ı Kerim'i dikkatle okumalıyız ve onu aynen uygulamalıyız. Ve yaptığımız toplantılarda, bu toplantılarda katılmalıyız. 5 vakit namazımızı aksatmadan yerine getirmeliyiz, eda etmeliyiz ve vücudumuzu tertemiz kılmalıyız ve ruhumuzu da temiz tutmalıyız. Bunlar Allah Teala'nın sizden istediği temiz, pak şeylerdir. Bir insanın kendini kötü toplantılardan koruması çok önemlidir. Birçok insan biz La ilahe illallah diyoruz ama biz öyle toplantılara gidiyoruz ki orada Allah Teala'ya ortak koşulduğundan bahsedilir ve internet ve televizyon gibi şeyler de söz konusu. Bunlar insanı, namazını ve diğer sorumluluklarını unutturur. Böyle toplantılardan uzak durmalı. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam özellikle 5 vakit namazınızı aksatmayın der. Ve namazı cemaatle kırmak ve zamanında kırmak önemlidir der. Bu konuyu ben bizzat değerlendirdim ve burada da bu konuda çok eksik olduğunu düşünüyorum. Onlara sorduğumda namazlarınızı düzenli kılıyor musunuz dediğim zaman elimizden geldiği kadar ya da negatif diye cevap veriyorlardı. Ve
dua isteyen insanlar bunların arasındaysa kendi sıkıntı ve üzüntülerinin ortadan kalkması için bunlar dua isteyen insanlar kendi durumları için yeterince endişelenmiyorlar demektedir. Kendi namazlarının hakkını vermeyenler nasıl başkalarının dualarından faydalanabilirler ki? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan da bahsetmiştir. Böylesiz zayıflıklar ve böyle kötü şeyler olacaktır ve karşılıklı sevgi ve iyilik olmayacak ve nefret ve şiddet yerini alacaktır onların kalplerinde ve onun kalbinin derinliklerinde. Başkalarının lütfen zayıflığına bakmayın. Sadece kendinize bakın, kendi içinize bakın. Bütün zayıflıklar böylece sizden uzaklaştırılacaktır. Hiç kimse ben mükemmelim diye bir iddiada bulunamaz. O yüzden kendi zayıflıklarınız ve kendi eksiklikleriniz için daima Allah Teala'dan af dileyin, istiğfar etmeye devam edin ve Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın biatına girmiş olmanın gerçekten Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.